living positively, living positive, living positively, living Sanibonani, siyanamkela kusenqoba Fitted. Uhlelo noma ubani sihlangene naye lapha ukuze sinqobe izingqinamba esibhekene nazo sesandulela ngculaza nengculaza. Samukela ithimba elesekelayo. Namhlanje sizokhuluma ngomdlavuza wesibeletho nobungozi bawo kumuntu wesifazane ophila nesifo sengculaza. Namhlanje sihanjelwe uDokotela Nomonde Mpathani ongudokotela wezifo zangasese zabesifazane phecelezi gynecologist osuka esibhedlela saseGroote Schuur eKapa. Sabona Dr. Ninjani? Siyaphila ninjani Nina Shalom? Kumnandi kuba nawe namhlanje. Siyabonga. Ake sibheke udaba lwaseKhayelitsha ngaseKapa. Namhlanje sise-Side B Day Hospital. Ndiyamana nokubonga ezokwenza i-pap smear. Namhlanje ngithathe isigqibo sobana mandize apha eklinikini ngizoyenza i-pap smear because kudala ndisiva ubani i-pap smear kubalulekile uyenza especially xa ungumuntu o-HIV positive. So ngithathe isigqibo sobana mandize ke ngona ke ndizoyenza because kudala ndifuna ukuzoyenza but ndoyika. Phile Nkosi njani? Phile nami. Ungahlala ke mama. Izinto ebezinenza ngoba ndoyika uzokwenza lento i-pap smear kubana i-instrument abayisebenzisayo oqala sikhe nayibona and nabantu abathethayo baye bathi kubuhlungu. Esike sisipethula mesasebenzisa ne. Yabona ukuthi sincinci. And ndoyika nandobana xa kunothwa mhlambi ifunyenwe ndinayo. Ubone andiyazi but ndoyika nyanyani. But ke ndiyafuna uyenza. Then ke ngokwesisipethula sizofaka ile KY gel. Kanje. Ndenze into bayithambise ke ngoku. Yabona nje ngabe ndizayifaka phayana kumlomo wasibeleko. Then ke ngizojikelezisa kanje. Alright. Yonke le xa sendiyithathele lencindi yonke ne. Then ke ngoku ndizayifaka apha. Kwesi slide sam. So slide sam sinegama lakho nokuthi ungubani. Sendizifakile ke. Yabona ngizovula nje bendikhangela umlomo wasibeleko ne. Is that right? Bekunjani phofu? Akhange ngibele hlobo mina bengicabanga ngoba Okay, ke ndiyavuya iyakhanda ukulimazeke. But anyway, nali ikhadi lakho ne? So nge-2 ka-October uzobuya for results zakho. kabikho umuntu oyitshomi yami sekhe wayenza but akazange aphinde abuyele back ayothatha results because wayesoyike uzithatha results. Okay ke mama. Kwabana ndide ndibe ndisithathile esi sigqibo soba mandizoyenza andiqomba ingabasaba khona ke unake into enondenza uba mandoyike ndingazo uzozithatha results zam because ekugqibeleni ndenzela for mna impilo yam so kunyanzelekile ndizinakekele. Okay, bye. I think I like that are you done part because ibonakala ingathi khange uve nokuva uba iseyenziwe okanye ngathi usazawuqala because enye izinto ezoyisa abantu ezogqirha uMbathani into yoba abafuna ukwenza i-pap smear ngoba beva into yoba kukho icephe elifakwayo and ba imagine ingathi lizaba buhlungu elacephe xa lifakwayo and you don't even feel it nokubonga nanku khange alifilishe nolifilisha uvese sithi ugqirha ndigqibile but where is this pain abantu abakhala ngayo into yoba it's painful. No, but it goes with explaining. Yes, but treatment literacy is fundise one thing. You can never fear what's in front of you if ever you get proper explanations. No longer saw photos and this is what I'm going to use nan. It puts you at ease as the patient to understand the process elandelayo. And again mnandi ngathi enye into ebendiyoyika kubana ndi-HIV positive. Then xa kunophinda kuthiwe ke ngonake ndine-cancer laa nto izawuba si-stress ngakumbi kum ndinalanto bana hayi ngcosuke ndiyazi xa seyikhona bhetele and ndinalaa nto bana andikafuni ushiya umntanam ingase ndiqhubekeke ndimbone ekhula yabo. Umdlavuza wesibeletho uhlobo olujwayelekile lomdlavuza kubantu besifazane eNingizimu Afrika futhi lolu uhlobo oluvikelekayo.
Abantu besifazane abaphila negciwane lesandulela ngculazi basebungozini obukhulu bokuthola umdlavuza wesibeletho. Bonke abantu besifazane abaphila negciwane lesandulela ngculaza kufanele bayokuxilongwa isitho sabo sangasese kanye ngonyaka. Zivikele, uvikele nabanye. Protect yourself, protect others. Size sibonane ngeviki elizayo. Nisale kahle emakhaya. Bye.